sufre, calla y no se queja. Cuando después de rodar por las calles y las plazas, se arrodilla ante un altar. Y así le sorprende el cura al ver que una mano le falta del brazo de aquel mozuelo. Con voz que es toda dulzura le dice: ¿cómo te llamas? ¿Qué accedí por este pueblo? Antón, yo me llamo padre, y le pedí a la Virgen que me dé una limosna para que coma mi madre. ¿Cómo perdiste la mano?, le dice el cura piadoso. Fue en el taller, en el campo, o algún reptil venenoso te dejó, Antón desgraciado, y te dejara, hijo mío, pobre, triste y mal parado. No, padre, no fue un reptil lo que mi mano cortara. Años hay que voy pidiendo, con lágrimas en los ojos, el rubor cubre mi cara. Joven y fuerte fue un día, mis brazos fueron sostén de una madre de alma pura. Madre, palabra sagrada, porque madre solo hay una, la que en sus besos nos baña, la que nos canta en la cuna, mujer que es toda ternura. Una noche, padre mío, tiemblo solo al recordarlo. Llegué borracho a mi casa y con mi madre encallecida le di tan fuerte en el rostro que cayó desvanecida. Y aquella mujer bendita que tantos besos me dio estaba en el suelo herida, y vi una mancha de sangre que mi mente me turbó. Maldito, maldito yo, que a mi madre escarnecía. Yo no sé lo que pasó, solo sé que vivía, y alcé a mi madre del suelo y al punto curé su herida. Malay el hijo maldito que comete tal afrenta, y maldito que el cobarde que en su pensamiento alberga pegarle su propia madre. Y salí de su aposento dispuesta para vengarla. Quien la ofendió fue mi mano, pues mi mano pagará porque la había ultrajado. Ciego y lleno de ira, cogí el hacha envilecido sobre la mano maldita que tan afrenta causara ser que me dio la vida. Por eso voy con mi pena, voy por los pueblos, padre, pidiendo de puerta en puerta una limosna para que coma mi madre. Gracias.